Karbi Karbak akhei anim kekroi along mate jasemet kiling anokhum atum kiling longri arnam ahem along humri dam pen hirjume kachohang pedodam bom sonsi patumi arni phai 17 arni lethot ta kiling longri lindokpo lapen habe basa kedo-an pen arnam angno hovang kachohang dam. Sonsi patumi arni phai 17 arni lakha 9 Amreng constituency keparlo Baida arong along kiling longri lindokpo Sing Timung habe basapo Motijar Boro Temen lapen rong asar atum pen kiling longri arnam ahem an paledamsi cheng kachepajut dam lapen kiling longri arlo choklem chodam kedo kethak kemesenji aphan kiling longri arnam aphan volo vosar lapen dandi jethok sijir dam pen arnam ahirjume chohangpon. Pini alangli dak Ronghang Rongrong along pen dak kiling atur along nangkethedun. Laso pini isi dak keman ladak pini dak kiling alongri dak kachetong ma ilitum laheihui kachethimo mate ilitum kachethan nangkok ke lahelo. Alangli isi rakom cholo, lasi haladak along pen abangke tovar along asi cheng ijut kok hisap lo, lasi laso rongbong an chupi jam long dia apotsi ladak pini arni abangke ladak itum kiling ladak arnam sapu itum ahem along un achak cheng nangchupiju ante itum arnam ahem along un achak do pute itum kachingki longji aphan, kedam longji aphan, lasi ladak itum kiling ahavar along itum arnam kethenei adim lo, lasi kiling sarpo pulo. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.